Kerja di mana, Mas? Nggak kerja kok, cuman punya hotel aja sama mall. Wih, pengusaha. Rumahnya di mana, Mas? Cuma di Pondok Indah. Wih, rumahnya gede. Mas punya mobil nggak? Mobil? Cuman 10 biji aja sih. Wih, orang kaya. Mas pasti udah punya istri ya? Aku masih jomblo kok. Kebetulan. Tapi Mas suka ngerokok ya? Aku nggak ngerokok. Aku olahraga tiap hari. Sehat walafiat. Kalau boleh tahu, Mas hobinya apa? Bohongin orang. Den nak bini leh. Hah? Nak bini? Babini ang, ciang? Alah, alah. Ka jamban se nan luruih leh deh. Ndak lah babini lah mintak. Sia urang ka nio bantuak iko ka di Uda ka, ha? Kok nio lai, aduh nah. Jo a ka ang agiah makan, jo kasiak san. Nah, bara umua ang, Pak? Yo umua ang yo lah gadang. Pi ang alun nyo bapikia leh deh. Mako, Pak, iyo nak bini? Iyo lai buliah ang babini, ndak den taga ang babini, kok dapek iyo babini ang ndak, eh. Tapi baa caronyo? Apak ndak mangarati parasaan den mah. Eh, payah den manarang ka ang. Jo a ka ang iduik anak urang. Urang bininyo duo pitih sakik ko. Yo kecek ang beko ang sudah bini ang mah inyo tu makan mah sorang-sorang tu. Ma bisa model itu, Diang. Ang se manjago badan ang se alun pandai sorang. Dulu lalok surang, makan surang, jalan surang. Kini alhamdulillah lah ado kamajuan. Ngecek surang, galak surang. Kuntul. Awak maco lai lah. Ado maco, ado maco sinan, sinan jang. Ado nak maco apo nak? Jadi, jadi. Cara merawat bayi yang baik. Cara menjadi tukang bengkel yang baik. Bayi yang baru lahir dari ibunya, biasanya sang bidan memotong tali kabelnya. Sering-seringlah memandikan motor Anda agar motor Anda terhindar dari demam berdarah. Apabila bayi Anda sedang mandi, pastikanlah rambut bayi Anda dicuci dengan sabun. Lebih bersih lagi apabila rambut bayi Anda dicuci dengan oli atau gomok. Apabila Anda bepergian, jangan lupa isi tang motor Anda dengan susu ibu. Aku sayang samo kamu surang se nyo, ndak ado yang lain doh, panduto. Dulu jo mantan kamu, kamu mangecek lo takah itu, kini jo aden lo kamu kecekan. Kok ka baduto kamu, carilah kato-kato yang lain, itu lah lanyah den danga tu. Alah makan dak? Angah, lai masin. Lah masin pulo. Kapatang katonyo kurang garam. Nan ma nan ka iyo di awak ko? Nan ka iyo nan sanang elok, nan lamak. Iko ulai baraso kanciang kudo. Alah, Uda marasoi kanciang kudo. Baraso galaki ya. Hei, mancacek sajo nan pandai. Cubo Uda ka dapua. Jadi, cubo ka bakureh. Kalau upiak pulo ka bakureh, apo guno balaki? Ah, kalau aden pulo nan ka dapua, ah, guno babini. Iyo malah, upiak nan salah. Anak ada? Ada. Berapa? Satu. Anaknya satu. Bapaknya? Bapaknya tiga. Kok nak tahu jo rancak lah ado, kok nak tahu jo rancak lah ado, cubo siangi satiok ari, cubo siangi satiok hari. Kok nak tahu jo rancak jando, kok nak tahu jo rancak jando, cubo caraikan agak tigo kali, cubo caraikan agak tigo kali.